Relief camp to Leiriba Idp sing Magi Magi Mayumda Hanjinhanduna Lamdamshida Chakliba Mei Ashi MUTTRIBA PHAOBA SANGAI Festival PANGTHOKKANU HAINA all MANIPUR Women Social Reformation Development SAMAJ NUPI SAMAJ ki President DS RAMANI na PHONGDORAKKHRE Wafama sing asi Lamfel de Leiba Luf asigi Loishangda all Tami Chingmi Apunba Nupi Luf Nupi Samaj Samadi Ichal Hariba Luf Ahum Asina Punna Pangthokkiba Paugi mifam amada phongdokibani mifam aduda mahakna makha taraduna lamdamasida ngasimak loishindana leiriba irang kaya sibu natheiramlaga sangai festival pangthoknaba lengakna sem sariba pangthokpa yaroi pangthoke haiba leirabasu relief camp sing da leiriba idp sing mayumda hanjinhanduna highway sing mapung fana hanglaba matamda pangthokpiu amadi festival asibu pangthoknaba sem sariba praja singnasu relief ta leiriba iraicha sing asigi khanduna tawbiganu haiki masida natana state asigi governor amadi lenga kamari lenaba singnasu mityeng sangbiduna festival asi pangthoktana ba wafam sing phongdoki amaromda ichalgi president evem chana haikibada ngasi lamdamasida leiriba awaba kayabu Kupsinduna nungaiba saba yaroi maike kiyada khundariba iraicha kaya lanjinaduna mitkipi kangdana leiringai cherakasida tourism department amadi PR lengak anina festival asibu pangtoknaba honarakpa haibasi yamna laibak thibani ngasimak changba amadi chatpa yana leiriba mafam sing amadi IDP sing asibu mayumda hana hanjinhandbiu matam atutata lamdam asigi inat amadi culture bu malemda masak takliba harau nungaibagi kumhai asi punna pangthokminasi karigumba miyamgi apamagi mayokta festival asi sinba tarabadi maduda tholakpa afafatta khudingmak tourism department amadi PR lengak anina pugadabani haina phongdoki PR Sarkar ga Governor gi mafam asida ekoi festival pangthokani haibagi adugumba ware amaka longmina bagi media sina phongdokibani matumak akoi lamdam sigi tourism department leiriba asisu asonba haina haibadi leiriba hoji tangkung saidaga leiba mamit mapikang ba IDP sing leiriba amadi national highway sindanga sida treatment tawba ngamdriba aikoina ngasi proof chama gak leba maitei aikoi jati aikoina kanglo proof aikoina chengmai lala chapang ngamdiba malingda jiri chapam matamda aikoi kathema bidi phaw chapang ngamdiba sa changbang ngamdiba more chambang ngamdiba asigum laba sangdani haibagi haimadi akoi gi free movement asi national highway sinda leire haibagi lapul lega suma phawda thabak oina pangthok tabna maram oirakanda asigum labibam sing asida aikoina sangai gi festival asi harau tayaba santi oiba kanglop sing sigi nungsinabagi utpage dugumba thauram ado madu matam sade haina akoi lup agum masuna lauje Sangai mela pangthokane na tawibase mase officer governor loina yauraka khanaraga tawrokani masi tawbiganu lili kem da leiriba ima ibien hina kaptna leiraba mayam hina leirakanda maside mela tawbase khoi pamde asira sika lili kem da leiriba mayam se amuk tang mayum da tanghan biraganda sanghan lagan nena tarakanda di tawbiu aduna ta suktaw tawbiganu mela che tawbiganu